Hayi bo, angifuni ukubuyela lapho. Angifuni Mawuhlule wena, mawuhlule wena umuzi wakho, ucabanga ukuthi ubani Mama, ogada? ngokhuluma nawe. Mawuhlule wena-ke mnikazi wawo, ucabanga ukuthi uzowenzekani? Lo muzi ozama Wena ukuvikela. zama umuzi wakho ube Ngizama right. ukuvikela lo muzi wakaMakhumalo. That is why ngifuna Ungasaphuma manje kuba yihawu, uyabona? No, it's where you are wrong. It's where you are Phela wrong. Thobile, Awukwazi ungasavuma baba, manje. whatever yonke into wahlezi wasitshela ukuthi uvikela umuzi kaMakhumalo. Lento ngelinye ilanga iyokuqhatha kanye nathi. Yebo, Always, always, always kahle satshela ngokuthi uvikela umuzi wamakhumalo. Awukwazi ukusho kanjalo babeke. Wena vikela umuzi wakho as a whole. Umuzi wakho musuhlukanisa ukuthi uvikela Kodwa lo muzi wami No, sesivuma. engizama ukuwuvikela. Come to think of Hey it, guys, I hope indlela you're all doing well. Igama lami nguSheila Kikiana. I don't think she even imagined ukuthi it will get here apho akhona Literally today. apha Like I we are remember yonke into reviewing uMseleku the TV wayemprotector programs and we're talking emthethelela about yonke into everything and anything. I hope you're abafazi gonna enjoy nothing. the talk about. Le phase umamkhulu akulo, it is exactly the same phase where uMakhumalo once experienced. So uMseleku if ever awulali naye ngengubo enye takabawo, hayi sana uza kukutrita njengento engento. Kodwa xa uvuma unguvuma zonke sana uzawuba yi-queen. So akho mfazi uyi-queen phaa onozamela inyani. For as long as umele inyani soze ube yi-queen. Because uMakhumalo sana wayeliqanda, wayeliqanda abanye abafazi beze nothing. I remember these other wives bebe-stand together. Yonke into it was about uMakhumalo, uMakhumalo this, uMakhumalo that, uMakhumalo. Now umgabhe sana uMseleku uMakhumalo wamgabha wamgabha naloo mntana kaMseleku uMakhumalo ebesacinga fanuba uyamgcina. Laa nto ithi sana amadoda akhohlakele and also iyafundisa nalapha ebafazini uba sana as umfazi sucinga fanuba u-special, iwesi xa nibanintsi. Iwesi xa nikwi-complex marriage because yi-complex marriage le. Umntu funeka ayazi kakuhle into ayenzayo sana because hayibo I came across this, I'm like uMakhumalo wake waliqanda sana etatazeliswa abanye abafazi benza izinto ezingezinto. Ooshem uMaYeni okoko wakhamisa kulaa mzi, okoko waba nguye nje. At some point that's why I always feel uba uMusa that's why emthanda uMaYeni. Uyambona uba lo mfazi umthanda for nyhani, whatever ayilwelayo ulwela into ekhoyo. But abanye abafazi abalweli niks, umntu ubhizi ufuna nje uba ngu-madam. Because sana uMakhumalo wasenzela yonke into. UMbali shem okudala waba uMbali waba yi-black sheep of the but uMakhumza hayi liqanda leGrootman sana. That's why elile lufa vele anga-understand vele acime. That's why vele black out because aka-believe uba sifike njani apha toto. Abe esithi uMseleku ulwa nam manje ndilwa nawe na forever. Ndizokufayitha till the end. And umamkhulu ubhizi uchophe kwii-benefits. Wabona umakhulu i-strategy uba apha masingokhi, akho nto yokhiwayo apha. Lungiselela wena nabantwana bakho. Because umamkhulu ukulaa era uMaCele because uMaCele used to call out uMseleku. She used to call out uMseleku sana not kayi-one, not kayi-two. Wayemxelela nje xa engekho right. But wabona sana umamkhulu uba sana ayizundinceda le nto yoba ndibe ndibhizi ndikhola out lo mfana for abanye abantu. Khayeke ndijonge isiqu sam. Khayeke ndijongele mna, ndikhangelele mna MaCele. Yho, hayi mntakaba, hayi shem uMbali, hayi bana uMbali uyaba in good books. But simbonile uMbali ezama uba in good books kwi-last season. Sombona ezama uzihlohla but hayi sana uMseleku akam. But uMbali laa nto yongathathi i-nonsense ikwii-genes zakhe akakwazi because uzamile shem but ha-a akakwazi. Umntu okwazi uektha laa ndawo iza iyawuba ngamaCele, nguMaCele noMakhumalo bathatha ikhaphu. UMakhumalo akabhilivi, akabhilivi uba ukhona umfazi o-special kunaye onotrithwa special because sana wayeyi-queen. Tshotsho ufike Makhwela sana kuzawujika izinto. Wafika sana uSamke um-next door zavele zaguquka izinto sana caba imnandi into ekwaMadlala. KwaMadlala? Imnandi into ekwaMadlala sana. Wabamba i-yellow bone sana umse encinza phaa kuyo. Yho hayi bethunani. Bendiyihleka ndithi hayi hayi ngeke lo tata lona sana, and wayephilile ngelaa xesha wayethetha uMakhumalo. That's why uMakhumalo sekesithi ngokubana hayi, the reason why esenza kanjena because akaphilanga, nto uyabona uba akahambi yedwa, uhamba yedwa nguye uqobo lwakhe ngqo, yilaa nto wayenza kuwe nontombi. Sendisitsho nje andimcaphukeli uMakhumalo, andicaphukeli nomnye kwaba bafazi, ndibathanda bonke because ngabantu aba-different and we do learn a lot from them, yabo. Sometimes uyabona ukuthi ya, yabo, akumelanga ndenze ngolu hlobo, kumele ndenze ngolu hlobo, yabo. Wayenje uMakhumalo, wayenje ngqo sana ethethelelwa njengoba umamkhulu ngosisi sothuka xa eshaya ishatapu. Umamkhulu wayeshaya ishatapu kuthethelela uMakhumalo, wayethetha umamkhulu koma amathe, uMakhumalo ebeshaya ushatapu abe uMseleku ethethelela yena. So ngoku zijikile izinto, asi-understand. Hayi, masiyeke uba ngamamenemene bethuna. Kodwa wenza ngamandla uMseleku, wenza ngamandla, indlela enza ngayo wenza ngamandla. Kodwa ke ndiyafuna uthi at some point ziinyembezi zabanye abafazi, because uMakhumalo wayezithengisa nyhani phaa, ezenza ingathi yena yintoni, yi-crop of the cream, is it crop of the cream? Wayesenza elona bhencanekazi likatata uMseleku. Hayi sana, wafika uKhokhomelweni wagidliza gidligidli. Guys, I miss uMseleku. I wish baba kungaza iingane zesithembu. And andithulanga guys, ndiyabhala ne, I'm busy with my exams, so we'll talk guys, we'll talk bethunani, but I just nje I miss our conversation about the Mseleku family. It's always, I don't know why bengavele bafake ibe yisopi, bakhuphe generations, bakhuphe izidingo, kuvele kufakwe uMseleku sana and ingane zakhe, period. Baba yini sana, let's read on the comment section. Badase siyigwadla gwadlaze phaya, sikhomenta ngesimilo ke bethunani, si-take into consideration ukuthi nabo yifemeli, ngabantu, ngabazali babantu, kunabantwana involved, but ke wowzee. And I always wonder ukuthi the way that utata uMseleku is doing things, is it really, really, really like that bad? Nyhani akabaposti uThobile nomntana Nompilo? Nyhani does it really have an issue after yonke le nto seyiphelile? uMseleku is really still fighting with uMakhumalo and uMpilo, which I fail to understand uba why esilwa noMpilo, because uMpilo has nothing to do with izinto zabantu abadala. Umfakela ntoni umntana sana after eziphandele uba abe ngowakaMseleku? Yho, hayi, like I cannot wait, ingathi uyophela kudala unyaka uba kufika u-next year uApril, siphinde sibe noThando Nesithembu, okanye mabakhawuleze bazi-uncut ziphi iingane. Hayi please, khawulezisani guys, siyakhumbula thina uthetha ngeendaba zenu.